Bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin muslimat, seperti biasa kita akan membacakan surat Yasin, tahtim, tahlil dan doa. Untuk pembacaan Yasin kami mintakan kepada Abang Raja Jalaluddin. Untuk doanya kepada Ustadz Rian. Warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, para pengajian pada malam ketiga ini kembali kita bacakan surah Yasin, tahtim, tahlil. Nantinya kita doa, kita hadiahkan pahala pembacaan tersebut wabil khususon ila ruhi Bapak Muhammad Hatta bin Ayah Busatid. Semoga almarhum diberikan kelapangan kubur indahnya hingga yaumul nantinya. Sebelum kita membaca Yasin, marilah kita beristighfar. Semoga apa yang kita niatkan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahal azim الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى أشرف النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأزواجه وأهل بيته أجمعين ولكافة الأنبياء والمرسلين سيء لله ولهم الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق أرض إلى مغاربها ثم خصوصا إلى روحي Bapak Muhammad Hatta bin Ayah Busatid برام الفاتحة. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مسلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها مخرجين
وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يهزمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في السور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إنا أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تأكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمرهم نكسه في الخلق فلا يعقلون وما علمناه الشق وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان يحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشاها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العظيم لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلك من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوا يحاسبكم به الله ويغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها إنما تؤثر من اتبع الذكر وخشي ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمة حق عليها نحيا وعليها نموت وعليها بها نصر الله تعالى من الآمنين. Summa khususan ila arwahi Muhammad Al-Tabim Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا الشاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي ويكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك وسلم رضي الله تعالى عن كل السابق رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتغفر لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها إنك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات يا مجيب السائلين يا رب العالمين. اللهم اجعل ثوابنا قرأناه في هذا المحل من القرآن العظيم
كما هديناه من لا إله إلا الله هدية منا إلى روح مرجة أعناهنا بسببه وتلونا القرآن العظيم من عجبه وأنت الذي أعلى وأعلم باسمي يا رب العالمين. اللهم اجعل أوصل اسما وسبما قرأته إلى روح محمد حتى اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واكرم نزوله ووسع مدخله واسعه بالماء والثلج والبرد من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهلا خيرا من داره وزوجا خيرا من زوجه وفتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين خصوصا إلى أرواح المرحوم محمد أتى. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبره حفرة من حفر النيران. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا إلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وأحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم اغفر لحينا وميتنا وذكرنا وكبرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فتوفه على الإسلام ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل صبرا على أهل مصيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أنزل رحمة والمغفرة خصوصا إلى أرواح محمد أتى برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والنعمة خصوصا أهل مصيبة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والسعة علينا خصوصا أهل الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا دعانا صلاتنا وقراءتنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا الله إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته
ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من هوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. Terima kasih kita ucapkan kepada abang kita Raja Jalaluddin yang sudah membacakan surat Yasin. Terima kasih kepada Ustadz Rian dan Ustadz dari keluarga yang tidak bisa kami sebutkan namanya. Terima kasih kepada kita semuanya, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin muslimat. Selanjutnya kita minta sedikit sepatah kata, dua patah kata dari tuan rumah kepada Bapak waktu dan tempat. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi. Bapak-bapak, ibu-ibu, serta seluruh pelayar yang hadir pada malam ketiga ini. Kami atas nama keluarga yang ditinggalkan oleh almarhum Adinda Muhammad Hatta menyampaikan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada kita semua yang telah ikut bersama kami merasakan duka yang kami rasakan ditinggalkan oleh almarhum Muhammad Hatta. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, mudah-mudahan dengan panjatan doa dan zikir yang telah kita lakukan pada malam hari ini memudahkan agenda Muhammad Hatta menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya juga kepada kita semua yang telah ikut bersama pada malam hari ini, malam ketiga. Beberapa malam ini tidak bisa ikut karena pergi ke luar kota. Jadi pada malam ketiga ini dengan ucapan syukur saya diberi kesempatan untuk hadir pada malam hari ini. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, kami mendoakan semoga amal ibadah yang telah bapak-bapak, ibu-ibu lakukan pada malam hari ini memberikan manfaat bagi bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian. Mudah-mudahan itu menjadi amal ibadah yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, mungkin itu yang dapat saya sampaikan pada kesempatan ini. Terima kasih yang tak terhingga kepada bapak-bapak, ibu-ibu, serta saudara-saudara sekalian yang telah ikut berlasungkawa dengan meninggalnya Adinda Muhammad. Jadi ucapan terima kasih ini sangat besar saya sampaikan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu. Demikianlah yang dapat saya sampaikan pada malam ini. Lebih dan kurang mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih pada Bapak perwakilan daripada keluarga yang sudah menyampaikan rasa terima kasihnya kepada kita semuanya. Semoga kita diterima dari segala apa yang kita lakukan pada malam hari ini diterima Allah Subhanahu wa taala sebagai ibadah dan dapat pahala nanti di yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Kita mintakan sedikit ada tambahan dari pihak keluarga dan kita Bapak kita silakan Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan kami menambahkan apa yang disampaikan oleh paman kami tadi. Yang pertama, ucapan terima kasih alhamdulillah sudah selesai. Kemudian izinkan kami memohon maaf kepada Bapak Ibu semuanya yang mungkin sebagian ada yang kenal, sebagian kita tidak mengenal. Saya adalah keponakan sepupu dari almarhum yang cukup lama bergaul dengan beliau. Istilah Bakatwawa sangat kesepinturan selama 3 tahun di Gobah semasa kami masih sekolah. Kemudian sama-sama pindah ke daerah Tenggerang di sini. Saya di Tenggerang Utara, beliau di Tenggerang Timur. Untuk tambahan pada Bapak sebagai iringan doa dari kami, anak kemenakan seluruh keluarga, bersedekah juga kepada kita semua yang hadir, di mana kami tidak bisa membalas kegiatan Paduka Kifayah yang sudah dilaksanakan oleh BSKM di daerah RW 06 di sini, juga termasuk pada Ustadz dan pada Pak Imam, pada petugas yang telah melaksanakan Paduka Kifayah sampai tuntas. Seiring itu juga kami iringi Bapak untuk pulang ke rumah nanti untuk membawa sedikit bekal untuk makan bersama barangkali dengan keluarga. Seharusnya kami menginginkan Bapak Ibu semuanya makan bersama di sini, tapi keadaan yang tidak memungkinkan, bahkan turang awak jalan-jalan ke Kota Padang, jangan lupa membeli salak. Kalau dulu makan di bidang ini pakai makan nasi kotak, jadi ibu bapak dipersilakan untuk membawa nasi kotak pulang. Mudah-mudahan dapat menambah energi dan membawa kesehatan kita semua. Dan bagi almarhum mudah-mudahan akan menambah beratnya timbangan amal kebaikan almarhum dan ditempatkan sebagaimana doa kita tadi, ditempatkan di kamar-kamar surga yang penuh dengan kenikmatan. Dan selama Bapak berada di sini, bila tersalah dan tersilap kami melayani Bapak, Ibu, kami sekali lagi mohon maaf. Dan sekaligus Bapak RT, Bapak RW, karena yang tinggal di rumah ini ada menantu kami, ada laki-laki 1, kemudian ada lagi anak perempuan yang 2 yang belum berumah tangga untuk sama-sama kita jaga. Dan juga kami titipkan kepada saudara kami Amir yang berdampingan rumahnya dengan rumah almarhum. Tolong diperhatikan adik-adik kami dan abai kami. Demikian saja yang dapat kami sampaikan. Kepada Bapak yang belum minum, dipersilakan untuk minum Pak. Ini ada terpaksa diambil ke sini maunya. Dan kepada adik kami dipersilakan untuk membagi-bagikan nasi kotak yang sudah disediakan. Amin. Demikian, bila itu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pihak keluarga yang sudah memberikan sambutan tambahan. Kita minta pula sedikit sepatah dua patah kata dari Ketua BSKM RW 06 kepada Bapak Ben Haryanto. Waktu dan tempat yang dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi rasulillahi ajma'in. Pertama sekali mari kita sama-sama mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana sampai saat ini kita masih diberikan kesehatan
kesempatan sehingga kita bisa hadir di rumah duka ini untuk melaksanakan pembacaan Yasin. Dan tidak lupa pula kita mengirimkan salawat dan salam kepada Nabi kita, yakni Nabi Muhammad SAW, dengan mengucapkan Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Rasanya baru seminggu yang lewat, warga kita, tetangga kita yang telah mendahului kita, yaitu Bapak Tri Truganda. Nah, setelah itu disambung pula oleh warga kita, tetangga kita, ayah kita, almarhum Muhammad Hatta. Nah, begitu juga kita nantinya. Besok dan siapa lagi yang mau dipanggil oleh Allah SWT. Untuk itu, marilah kita persiapkan diri kita untuk dipanggil oleh Allah SWT. Karena kita hidup di dunia ini tidak ada yang kekal, pasti akan mati. Mari kita persiapkan diri kita. Kami dari Badan Sosial Kematian sebelumnya minta maaf kepada ahli duka atau ahli waris, manakala mulai dari penyelenggaraan fardu kifayah kemarin, mulai dari awal sampai akhir dan sampai sekarang kita yasinan 3 malam berturut-turut. Mungkin waktu penyelenggaraan kemarin ada kekurangan, ada kekhilafan dari kami, atau dari kekurangan dari kami. Kami mewakili pengurus Badan Sosial Kematian RW 6 minta maaf sebesar-besarnya. Mudah-mudahan kekurangan atau kesalahan yang kita buat, kita minta pada Allah, mudah-mudahan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sebenarnya Pak Bu, untuk penyelenggaraan jenazah ini sebenarnya bukan tugas dari BKN saja. Sebenarnya tugas kita semua yang berada di lingkungan RW 6 ini. Siapa yang bisa berkesempatan, yang bisa, marilah kita bersama-sama nanti atau untuk selanjutnya untuk penyelenggaraan baru kebaya ini. Begitu juga selanjutnya kita telah bersama-sama untuk hadir di sini menghibur ahli duka. Mudah-mudahan dengan datangnya kita ke sini, pembacaan mulai dari kemarin Yasin, tahlil dan doa, apa yang kita bacakan, yang kita doakan untuk almarhum Muhammad Hatta diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dilapangkan kubur beliau, diterangkan kubur beliau, dan diterima semua amal ibadah beliau hendaknya, dan diampuni semua dosa-dosa beliau hendaknya, dan ditempatkan di tempat yang sebaik-baiknya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Untuk selanjutnya, untuk memperlancar kegiatan fardu kifayah kita, mungkin ada di antara kita peserta Badan Sosial Kematian yang iurannya masih ada yang menunggak. Marilah kita bantu untuk segera melunasinya, karena kita tidak tahu nanti Pak Bu, mungkin ada lagi di antara kita, warga kita yang akan meninggal. Itulah gunanya biaya dari dana sosial kematian. Sebenarnya biaya 10.000 sebulan itu tak ada artinya mungkin Pak Bu, karena mungkin kita menabung selama 20 tahun, kita ikut daripada sosial kematian,
mungkin baru kita bisa mengumpulkan uang 2 juta sekian. Padahal kita dibantu dari Badan Sosial Kematian itu satu kakak itu ada 5 orang, 7 orang, ataupun ada yang 10 orang. Biaya dalam satu penyelenggara jenazah yaitu sebesar 2.500.000. Dengan 20 tahun aja kita ikut, Pak, belum mencukupi untuk 1 orang lagi. Itulah namanya sosial. Nah, untuk itu mari kita sama-sama untuk membayar iuran kita ini. Karena saldo kita bilang Pak Bendahara tadi sekitar 6 juta. 6 juta berapa? 6.114.000. Nah, mudah-mudahan di stop lah untuk sementara warga kita yang meninggal. Mudah-mudahan warga kita semua sehat-sehat selalu. Mudah-mudahan malaikat penyebut namanya agak digeser sedikit. Dan untuk selanjutnya mungkin itu saja yang bisa saya sampaikan. Oh ya, ini ada titipan dari BSKM mungkin untuk pembantu pembeli air minum lebih. Alhamdulillah, jangan dilihat dari jumlahnya, mungkin ini yang bisa kami berikan, Pak. Mudah-mudahan sedikit banyaknya bisa membantu keluarga untuk beli air. Mungkin ini ya bisa kami sampaikan. Kami terima sumbangan ini, insya Allah akan kami sampaikan kepada ahli waris. Mudah-mudahan apa yang Bapak silakan ini akan mengganti dengan yang lebih baik lagi. Amin. Terima kasih. Dan dari rumah ini kami bukan mengusir Bapak, namun demikian kami doakan semoga dalam perjalanan untuk pulang ke rumah masing-masing mudah-mudahan selamat sampai berjumpa dengan keluarga. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih. Sebenarnya uang itu, Pak, duit kita juga, Pak. Duit kita untuk kita. Untuk itu makanya mungkin ada di antara kita yang masih menunggak, minta tolonglah dibayarkan supaya untuk memperlancar kegiatan kita. Dan selanjutnya kami mau izin Pak, mudah-mudahan kami datang ke sini tadi dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan kami nanti nyampe di rumah bertemu anak keluarga juga dalam keadaan sehat walafiat. Saya wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada kita semuanya. Semoga kita sampai ke rumah dengan selamat. Kita tutup acara. Mana salam juga ya. Perlu salam dengan keluarga. Silakan. Baik, kita tutup acara dengan bacaan Alhamdulillahirabbil alamin. Saya pembawa acara mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah.